এই পুঞ্জ পাঠা নিলাম, অমৃত। ওই পাঠিনি পাঠা যদি এটা। Duk pebo na, dusto ase dia. Digi bacha nani. তোমার কাকি কই, এরকম তামিলে কই দেখি। আয়ো, আজকে। Kirmi, kirmi, kirmi. Tamni kirmi tlang tong la no. Ni pun to tong ba. Botol chikon bo khe leng thoba bo bo. Injection rok rilai tong kisa sagra khe. Chwng tini oro puila phaimani hwnkha khe chini kwbangma mal mata rok, ruk rok manjagwi tongo tabuk, musuk rok hindi. Tabuk kaisa ruk kwtal ongkhorkha, borokni abo jeta bothrai bothrai wngkha ta. Hinkhe aboni bagwi chwng vaccine rina phaio, jate abo ulo wngya wngnani bagwi ta. Hinkhe aboni bagwi tei kaisa hwnkha khe chwng pun rok bo amtwi no wngo, o je bothrai wngmani tabuk joto jaga no wngwi tongo abo. Je, abo tei ektani hoite tei khoroksani aro solo o ta je borokni bothrai belengti rok nangwi. So aboni bagwi chwng vaccine rina phaio ta, jate onno mane vaccine riwi kati rina bagwi chwng tini aboni bagwi phaimani. O Sipai Awar mo elaka hwnkhe to Sipai Awar, ward number 3 wngkha na, 3. Hwnkhe oro ang to nuhurkha norok thwi rok naharmani, o thwi rok khe tamo bagwi naharlang? Chwng blood collect bo khaikha, amo chwng lab o rohorjaknai Agartala o, hwnkhe borok test khainai ta, tei kubuni further kunu problem da wng abo naina bagwi. O, tini hwnkhe o jodi kunu osubida wngkha hwnkhe tei ekbar borok aro hwnkhe phai phinai ta. Wngkha twi ya hwnwi borok phainai ta. O, bwswk rikha norok tini oro pun musuk, bwswk rok rikha bebak? Bwswk jora twi blood collect wngmani 29 ta blood collect wngkha jotoi o ward o. Hwnkhe vaccine hwnkhe bwswk wngkha? Vaccine 40 rok wngkha na. 50 ni above wngkha musugo. Hwnkhe puno hwnkhe same, 30 rok wngkha vaccine. Hwnkhe norokni sinimung sagra norok borok hai to phaimani? Chwng khai Khowai Veterinary Hospital ni, chwng MVU hinjago chini mono, Mobile Veterinary Unit, aro hoite obo program khaijagwi tongo. Tei borok borok khlaikha norok mono? Obono puila chwng tei kubuni jaga bo khainai. Nwng bumung kisa? Ani mung khe Doctor Meghna Debbarma. Ani bumung khe Doctor Hamari Debbarma. Khowai ni no chwng khoroknwi no. Aswkno hambai. Hambai.